mukuganiza nyengo inu njakuti imwe muyowoye kuwene Malawi au yakusangika kuno kuchigawa cha kumpoto. Wabwana ni sono nkhanira imwe mwangu wa convention. Chipani cha DPP cha mugomezani imwe, cha musolani imwe kuti mulutirizge kuwa president wa chipani ichi pa visola va 2025. Bwana mwiza kumpoto kuno pala bantu wakuoneka nthena, kuno kumpoto pala bantu wakuoneka nthena. Imwe mose mwampokelela Profesa Arthur Peter Mutharika kuno kumpoto. Njowe mchanya, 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 njowe mchanya. Bwana tampokelela ndi kuno kumpoto. Masko pachoko pambele ninda yowoye vinandi na kumbani mpalirani wakutumbikika va president kuti wali kumsolani kuti muweleleso muboma mugwira ntchito muboma pa vifukwa. Vifukwa bwana, vantu awa apo imwe muka president muno vantu awa wakaryanga, vantu awa wakaryanga. Tumba la ngoma wakagulanga pa 5,000. Pasono tumba la ngoma bwana lafika kale 50,000. Mulikupeleka imwe pa Mzimba hapa, maji mulikupeleka imwe pa Kalonga hapa, maji mulipeleka imwe pa Nkhata Bay hapa. Ya imwe bwana mwatipa fito kuwa fina ndicho meni vantu wamkumbaga ninge pali nkhani pano, pali nkhani pano vantu wanyake bwana kufuma 1994 kuno kumpoto tindaoneko vitu kuko nga ivo Profesa Arthur Peter Mutharika kweniso bingwa wa Mutharika mzimu wao use mumtende ambulitsa mabillboard nkumaika munseu apa pali chimanga chooneka bwino koma anthu alibe chakudya. Achakwela tikukumbukani ngati president yekhayo mudziko lino la Malawi amene sanakhale konso president ngati inuyo, kuti ndinu president woyamba kupita maiko akunja nkuononga ndalama za Malawi nkumakakwera njinga yakapalasa. Pamene kwa kuno ku Malawi anyamata akabhaza ali kwa mkuno munakafuna inu munakakhala mbusa wa chikondi munakakwera njinga kwa mkuno nkutenga ndalama zonse zija nkuapatsako akabhaza moyo wawo udakasintha. Achakwela tikukumbukani mukamachoka mboma pa 2025 pa 17 September kuti ndinu nokha president amene Malawi akuvutika akufuna feteleza. Inuyo munatenga ndalama za nkhani za Malawi nkuti mukagula feteleza ku pharmacy. President woyamba kugula feteleza ku pharmacy yogulitsa Panado tizakukumbukirani. Achakwela tiakumbuka pokagula feteleza ku bushari. Ndinu president woyamba wachititsa manyazi sono, president wachititsa manyazi
otenga ndalama za nkhani za Malawi nkupita nazo ku Bushala. Nkumata Bushala akupatsani fetereza. Ndalama zonsezo zinabedwa. Mukamachoka mboma tikukumbukani kuti tidali president amene amaona kuti fetereza ali ku Bushala. Jowe mwamba, jowe mwamba, jowe mwamba, jowe mwamba. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. Adadi alipati. Adadi alipati. Bwana ndikumaliza mawanga. Sichingakhale cha nzeru bwana. Kuti ine ndiyimirire pano ngati regional governor wanu. Ndikulephera kuyankhula za chisoni chachikulu chimene chinakuta Malawi yonseyi. Imfa yodabwitsa, yolilitsa, yowawitsa mtima ya Vice President Saulos McLeod Chilima. Bwana achakwera ndi boma lawo akutiopseza kuti tisamayankhulepo chilichonse chokhudzana ndi imfa ya Chilima. Chilima bwana anali mwana wanu. Munamsula nokha, munambereka nokha mundale za Malawi. Munamkoza inu, munamupanga inu, munamulongosola Chilima kuti aoneke nkumaoneka kumaso kwa anthu. Bwana kutiletsa ifa DPP kuyankhulapo imfa ya Chilima ni mwiko. Kwatseka kukamwa Amalawi akuona chilungamo. Imfa yodabwitsa bwana. Mulowe mboma 2025 pa 17 tikakulumbiritsa pa 17 pa 16 kuvota koma tikakulumbiritsa pa 17 kuti mukafufuze bwinobwino imfa a Chilima anafa bwanji. Bwana tikudabwa ife. Ana anu tikudabwa. Kodi a Chilima akudabwa choncho? Kodi a Chilima kumene aliko akudabwa mmene tikudabwira ife? Akudziwa chilungamo chake chimene chinaoneka pa moyo wawo. Koma ife tufuna tinene motere. President wa dziko lino Lazarus Chakwera asaopseza Malawi pa imfa ya mtsogoleri wa dziko lino wachiwiri citizen number 2 atamwalira motero. Choyambirira imfa itachitika ya ndege, itagwa ndege, anthu atamwalira mmenemo monga mmene akunenera iwowo. Akunena kuti adauza Malawi kuti ndege idakafika ku Nzuzu. Ndege itafika ku Nzuzu idalephera kutera. Ndege adaibweza kuti ibwerere kuchiyani? Kuti Longwe. Uyu akuyankhula zimenezi ndi president wa dziko. Kuuza mtundu wake akunamiza kafukufuku wanena kuti ndege sinafike ku Nzuzu. Ngati ndege sinafika ku Nzuzu, president akunama kuti ndege ifika ku Nzuzu. Akudziwapo chiya? Bwana ndumaliza. Mundege muja bwana munali asilikali. Mwana wanu Chilima bwana. Ena kuna kutai mukunkonda lero Chilima. Chilima anali mwana wanu. Pamene amapanga chipani chake mati ndale zake anachoka nazo ku. Bambo wake ndi uti. Bwana chodabwitsa tsono. Ndege yagwa.
asilikali anali mmenemo. Asilikali amavala jombo. Jombo ya asilikali imakhala ndi mahozi. Mayenje olowetsapo nthambo 24. Mayenje olowetsapo nthambo 24. Koma inapezeka kuti jombo ya chisilikali kulibe kumwendo. Pali chilungamo apa? Pali chilungamo apa? Ndege ya asilikali bwana mukati muwerenge za makomando 24 hose. Koma kukapezeka kuti sapato yavulidwa. Kulibe. Mwana wanu Saulo Scouse Chilima ngati kudali gentleman odziwa kuvala bwino. Mnyamata handsome amene bwana munamusula, munaunguza nkumpesa, nkumtenga, kumsula, amavala bwino kwambiri. Tai bwana tai. Makosana wandichitira umboni. Tai timamanga mafundo, kumanga 1, kumanga 2, kumanga 3, koma ndege inachotsa. Bwana tinene pano musatuopseze. Aye musipi musatuopseze ya. Ayi. Ife timachoka mboma, timalowaso mboma. Inuyo ndi amene simunalowe mboma. Chifukwa kulowa kwa mboma kwanu kunaliko ka nsonga. Panoka simungalowe mboma. Bwana Vice President lamba wake wa Vice President sanga kale ngati lamba wangwira ayi. Lamba wa Vice President amakhala ndi makhwekhwe, amakhala ndi mano, akayamba kre wa Vice President, kre wa Vice President, kre wa Vice President. Number 5 kre. Koma bwana chodabwitsa nchakuti ndege inamasula. Kumaliza ndiumaliza motere. Bwana chaka chino Synod of Livingstonia adali ndi General Assembly imene inachitidwira kuyamba ngweni. Ndi adayitana tonsefe. Azipani zonse adatiitana kupita kuyamba ngweni. Tili kuyamba ngweni tonsefe tidayankhula. Ndi womaliza adali Vice President wa chipani cha MCP, Right Honorable Catherine Gotani Hala. President apa ku MCP. Kuchoka pa president akubwera Gotani Hala. Catherine Gotani Hala. Ndi adawauza azibusa kolala za azibusa zili puli mmakwasi mwawo. Ndi ananena kuti aname adalephera pamaso pa woyera a Mulungu. Ndi atafika adanena mawu akuti pepani azibusa, ife sima yafuwa. Ndibwereze pakuti amayankhula mchitumbuka, mundilole ndiyankhule chitumbuka. Wakayoya masko yakuti pepani sima yafuwa, sima yitu yafuwa. So mwanyake mutola moto kuti musonkhe apo muphike inyake. Isa tikuti yayi nanga uli yafuwa sima iyi. Tieni tipenje nkhuni za kuomira kuti mutivwirane tisonkhe kwene kuku kuti sima iyi ipse. Tinga uskangapo moto cha moto kuuskapo cha
tisonkhezele yene iyi yakufuwa iyi kuti paka na yipye kasima pala yafuwa ikupya. Sima pala yafuwa ikupya. Wakayoya yeka Right Honorable Catherine Ngotani Hala kuwaphalira watuwa wachiuta wezilisha kuti sima ya chakwera yafuwa. Ndinecha imwe muna makilipi mukawelesepo wezilisha mulipene pano wa CCP. Ndinecha wakayowoya wa president muyoyenge pano pala mukuyowoya mumanyenge kuti sima ya kukongelesi ya chakwera yafuwa. Sima yafuwa. Watipenge ma 5,000 wakawanga mtaunu kusima ya kufuwa. Watipenge ma t-shirt kusima ya kufuwa. Watipenge vitenje kusima ya kufuwa. Wakumana pekwe ndani mwahuno wakuma kuti wakafirane kusonkheza moto kusima ya kufuwa. Bwana msonkhano ni winu ngwa inecha na yowoya na mtolani yengwa itali munigokele ngumanya mwagowoka kweni wamuusika ninge au mbakwenela kumuusikani pala muimililenge hapa kuyowoya utenga wakuti vantu hawa wayeye kututa nao unyake ngwa kuti sima kuya musipi ili kufuwa. Achakwela vintu vafuwa. Na yoya ndinesha first vice president wakuti sima ku MCP ya jumpamoto ya dumpamoto kuni sima ya dumpamoto ima pikisa inga pyeso inga pye majungu aga dumpamoto ama pyaso. Jalamwamba TVP waye. Sima ya Chakawera ya Bangauli.